Yog leej twg pom kuv daim clip video no no los pab muab like muab share mus kom thoob ntuj na. Es ib tsoom neeg thoob qab ntuj ho nrog kuv ntaus nqi seb txoj cai uas niaj hnub tam sim no lawv cov Hmoob Thoj ua rau kuv no puas siv tau na. Nyob zoo os, ntawm no kuv yuav los tham pem me ntsis tham txog ntawm qhov uas teeb meem uas lawv tau muab kuv tus tub ntawm no ntes na. Ib tug me nyuam yaus hnub nyoog npaum li no xwb es hla yas pem teb ces lawv cia li hais tias yog mus ua tub sab no es lawv cia li muab kuv tus tub no txhom. Es twb tsis yog tias tsoom nom tsoom tswv lawv ntes lawv khi lawv xauv na, tseem yog niag pej xeem, yog Xob thiab Tsuj Xwm Thoj nkawd yog ob tug nqes tes los ntes kiag na. Lawv yeej phooj phooj peb rau tsoom nom tsoom tswv tsoom txheej siab ces kom lawv ntes peb no tab sis peb tsis muaj qhov txhaum ces lawv tsis ntes, lawv tsis pom qab ntes tau peb li cas na. Ces hnub no ces lawv thiaj li yog ob tug uas nqes tes mus ntes kiag kuv tus me nyuam no na. Sim neej no laus neej li no kuv tsis tau pom dua ib tug pej xeem ntes neeg li no, es ntes muab kuv tus me nyuam pav ob txhais tes lem rau sab nraud es muab cab li cab tsiaj los mus lawm na. Los txog ntua tsev cuag nkaus kuv tus me nyuam no yog ib lub laj npawj es coj los cia ntev tsam ho tawg thiab. Muab kuv tus me nyuam no xa ncaj qha dua tom tas luaj lawm xwb na. Ces peb yeej tsis paub li, ces kuv tus nyab los pem teb los txog ces lawv twb muab thaub dhau lawm xwb na, ces tsis pom. Ces kuv mam li lawv qab mus ces nyob tom tas luaj xwb, tab sis me nyuam me me es lawv tsis yuav na. Lawv tias me nyuam tsis tau muaj khab dis txhaum dab tsi li no na. Es tsaus ntuj ces lawv muab kuv tus me nyuam no zov ib hnub cia rau tom khuav nyob tod na. Tas luaj tsis xauv li lawm, tiam sis nws zaum nws tod lawv yeej tsis pub los li, ces lawv yeej zov ib hnub kuv tus me nyuam tod na. Ces tsaus ntuj ces lawv los dhau lawm ces tas luaj cia li hu xov tooj kom peb mus tos rov qab los tsev xwb. Es kuv xav muab hais li no rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, txoj cai uas ntes ib tug me nyuam yaus li no es ho puas yuav ncaj ncees thiab no na. Peb lub teb chaws Nplog no twb tias yog teb chaws ncaj ncees, teb chaws hlub tshua pej xeem txhua haiv neeg no ne. Es ua li cas peb cov Hmoob no lawv ua li no rau peb no, es lawv ho tej nom tej tswv peb phooj mus txog qhov twg los lawv ho cia li tsim quav ntsej li no na, yog lawv tau nyiaj lawm los yog ua li cas no na, kuv xav hais li no na. Peb hais peb ua ntawv phooj lawm ntsiag to phooj lawm ntsiag to xwb. Es txog thaum kawg no lawv tseem phooj peb thiab, lawv cia li ua ntawv kom peb mus ua ntawv miab khab dis tsis pub hais mus ntxiv lawm xwb no na. Yog li no es nej xav tias puas ncaj ncees thiab? Yog tias ncaj ncees no los nej sawv daws ho pab sau ntawv tuaj rau kuv thiab na, qhia rau kuv, ho yog hais tias ua li no leej twg los yuav tsis tau no los nej ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv na.